Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Saya pelajar tahun 1 Ijazah Sarjana Muda Pengurusan Pertahanan dan Keselamatan 2210741 Farah Farhana binti Muhammad Zulkifli. Saya akan mengulas tentang sebuah buku mengenai etika. Buku tersebut ditulis oleh A. Sony Karaf pada tahun 2010 yang berjudul Etika Lingkungan Hidup. Buku tersebut ditulis di Jakarta, iaitu penerbit Buku Kompas yang mempunyai 408 halaman. Baiklah, saya akan menerangkan tentang buku tersebut. Secara keseluruhannya, buku ini mengulas tentang etika anthropocentrism yang merupakan sebuah cara pandangan barat yang bermula dari Aristoteles hingga ahli falsafah moden. Ada 3 kesalahan fundamental dari cara pandangan ini. Pertama, manusia difahami hanya sebagai makhluk sosial, iaitu social animal, yang kewujudan dan identiti dirinya ditentukan oleh masyarakat sosial. Dalam pemahaman ini, manusia berkembang menjadi dirinya dalam interaksi dengan sesama manusia di dalam masyarakat sosialnya. Kedua, etika hanya berlaku bagi komunikasi sosial manusia. Jadi, yang disebut sebagai norma dan nilai moral hanya dibatasi keberlakuannya bagi manusia. Dalam konteks ini, hanya manusia yang merupakan pelaku moral, iaitu makhluk yang mempunyai kemampuan untuk bertindak secara moral berdasarkan akal budi dan kehendak bebasnya. Etika tidak berlaku bagi makhluk lain selain manusia. Kelemahan cara pandangan ini adalah etika masih dibatasi hanya berlaku bagi manusia. Alam dan segala isinya masih tetap diperlakukan sebagai alat di tangan manusia. Maka konsep mengenai etika dan perlakuan secara beretika terhadap alam, apatah lagi idea mengenai adanya hak asasi alam, khususnya hak asasi binatang, merupakan sesuatu yang dianggap aneh dan tidak masuk akal. Selain teori-teori etika lingkungan hidup, di bahagian 2 membahas topik-topik yang lebih makro yang berkaitan dengan kebijakan ekonomi dan politik. Pada bahagian ini diperlihatkan bagaimana komitmen moral pemerintah sangat diperlukan bagi perlindungan lingkungan hidup. Komitmen moral ini diperlukan terutamanya untuk memberi tempat sentral pada perlindungan lingkungan hidup dalam keseluruhan kebijakan pembangunan nasional. Baiklah, yang kedua, komitmen moral diperlukan untuk membangun pemerintah yang bersih dan baik yang memungkinkan pemerintah lebih serius dalam menjaga lingkungan hidup, termasuklah secara akibat mengaplikasikan kebijakan perlindungan lingkungan hidup. Ketiga ialah komitmen pemerintah juga dibutuhkan untuk membangun sesuatu kehidupan ekonomi global yang lebih mahir kepada lingkungan hidup dan tidak menjadikan lingkungan hidup sekadar sebagai alat untuk kepentingan ekonomi dan politik berbagai negara, khususnya negara-negara maju. Tanpa komitmen moral ini, krisis lingkungan hidup global akan sulit diatasi. Baiklah, buku ini juga menuntut perubahan radikal dalam etika masyarakat moden. Diperlukan suatu etika baru yang bukan hanya berlaku untuk interaksi manusia, tetapi juga interaksi manusia dengan seluruh kehidupan di bumi. Suatu etika yang memandang alam sebagai bernilai pada dirinya sendiri dan pantas diperlakukan secara bermoral. Dengan etika baru ini, manusia dituntut untuk menjaga dan melindungi alam beserta segala isinya. Alam dan seluruh isinya
bukan sekadar bernilai instrumental ekonomi bagi kepentingan manusia untuk dieksploitasi. Sebagai catatan penutup, ada dua perkara yang perlu dikemukakan di sini, iaitu pertama, kesemua bab di dalam buku ini membentuk suatu kesatuan pemikiran yang utuh. Namun, setiap bab boleh dibaca secara berasingan tanpa mengikut turutan. Tapi mengenai teori etika hanya merupakan sebuah perantar bagi pembaca yang belum mempunyai pemahaman mengenai etika. Di samping itu, buku ini lebih tepat diberi judul Etika Ekologi kerana konsep utama yang terdapat di dalam buku ini adalah konsep ekologi. Berkaitan semua jaring kehidupan dalam alam semesta yang saling mendukung, memberi dan mempertahankan kehidupan. Namun, kerana etika ekologi cenderung ke arah formal, penulis sengaja tidak menggunakan judul tersebut kerana penulis lebih memilih judul Etika Lingkungan Hidup kerana lebih akrab dan mengakar dalam masyarakat. Sekian, itu sahaja rumusan buku tersebut. Terima kasih.